udah nyari-nyariin. Di kalenan kali, di kalenan sana kita. Agak ada. Di sawah. Cariin apa dulu? Bang, ada mulu lu. Kagak ada. Cari lu sini. Membawa emosian, gangkalan emang kerjaannya ngayam mulu lu. Lu bener nyari jerambah ada? Kagak ada. Di lempang. Kagak ada. Mancing kali jenok. Kagak ada. Coba Bang Idris, kita cari ke Bang Idris. Kagak ada juga. Ya dah, bapak lu. Mantep dulu lah. Apa hebat gua. Udah jangan habisin, ada lu banyak banget makan, lu belum pada makan no. Tinggalin apa udah. Udah makan lu yang banyak banyak duluan, gua pengen nyari bapak lu dah. Nah, di rumahnya ini ada anjing lu. Kagak ada. Si Ani. Kagak ada. Dia biasa ngopi di sono cuma, bapak lu mah. Aduh, yaki bener-bener dah. Nyewotin betul bapak lu mah mai, Masya Allah. Orang mah tinggalin gua duit kek. Beras habis, apa habis tinggal segitu. Ada lu jangan dihabisin. Nasinya udah segitu aja. Iya. Emang lagi pada susah begini. Jangan minum makan banyak. Pakai tangan apa pakai tangan? Jangan pakai tangan. Kau mau pakai piring, apa pakai sendok? Ah. Kesel banget, nggak babalnya, nggak anaknya pada ngeribetin betul. Ampun dah, kiaki serem jadah. Bang, masa Allah dah, emak. Pulang dulu, pulang no. Bener-bener lu mah keterlaluan banget lu. Pulang dulu bentaran, pulang. Beras habis beras, masa Allah. Dah gua mah dah. Kelewatan betul dah. Nggak anaknya yang laki, nggak buah-buahnya, nggak yang perawan, semuanya pada gergetin betul. Kerjaan gua tangan gua 10 kali, nyawa gua ada 80 kali nyawa gua ya. Bener dah, gua mah dah. Udah, ntar bapak lu suruh anu no. Kasih ituan, kasih duit sama bapak lu, paranin. Iya. Ya. Iya. Ya jangan terus aja lu main, acak kucuk main, lu kagak tahu ujung mana kemana. Iya. Udah gua mau masak dulu ya. Iya, Nyak. Ntar sore. Iya. Gua lagi aja kena. Hah, sengke bener ya.